Uue põlvkonna ettevõtet iseloomustab paindlikkus, eriti IT-lahendustes. Pilveteenused on sealjuures asendamatud. Rakendusi on lihtne üles seada ning kui nõudlus kasvab, saab kiiresti vajalikke ressursse juurde. Mida rohkem erinevaid pilveteenuseid aga ettevõtte kasutab, seda keerukamaks muutub nende haldamine. Nii toob pilvelösutus kaasa suure rahalise kulu, mille mõju on raske hoomata. Hübriidpilv toob sinu erinevad pilveressursid ühele platformile ja muudab kogu halduse lihtsaks, selgeks ning turvaliseks. Selle asemel, et iga pilveteenuse pakkujaga eraldi suhelda, saad ühe kindla partneri kaudu ligipääsu suurele hulgale kodumaistele ja maailmateenustele. Hübriidpilvega kaasad ressursse ja proovid uusi lahendusi täpselt siis, kui neid vajad, ning tasud vaid selle eest, mida päriselt kasutad. Kasutajate ning õiguste haldamine muutub selgeks ja ühetaoliseks. Enam pole vaja eraldi seadistust iga pilveteenuse jaoks. Arendajatele saab määrata mänguruumi, mille sees võib iseseisvalt jõudlust kaasata, ning ressurssidele saab anda automaatse aegumistähtaja. Hübriidpilv annab selge ülevaate ettevõtte poolt kaasatud ja hõivatud ressurssidest, et saaksid teha äri kasvatamiseks paremaid otsuseid. Üks partner ja ühtne platvorm tagab ka ühtse turvapoliitika kõigi pilveteenuste lõikes. Sealjuures on turvatud ka ühendused erinevatesse pilvedesse. Teenuste toimimine on võimalik tagada korraga kogu ahela ulatuses koos ööpäevaringse toega. Vajad paindlikust oma pilvelahendustes? Tule ja räägime! Hübriidpilvega avad äris uued võimalused.